have started this coffee shop because I have found no one had gave them the chance to interact with the community or to be integrated in the labor market. كنت عم فتش على شغل بس ما عم لاقي شغل، ضل مفتش بس ما في شيء، ما في شغل بلبنان. أنا كتير مبسوطة لأنه هن كتير منيح معي، هن اللي عطوني motivation و power و full energy.